こんばんは。聞こえますか？聞こえます。こんばんは、奈良さん、よろしくお願いします。さんにはお雛様みたいにお雛様みたいに並んでるんですよ。前は私向こうに行ってみようよ。ちょっといつもなんかなんとなく同じ席に座っちゃうので向こう行ってみていいですか？さやばさん、さやばさんあたり、あたりに。ああ、そういうことか。そうだね、そういう気持ちがあったら一人行かないで、あの間に入れたんですよ。ああ、そうですか。ごめんごめん、聞こえる？どうだろう、私はちゃんと、はい、大丈夫ですよ。はい、よかったです。それでは、サイファーさんが来たらびっくりするかもしれないけど、始めてみましょうか。はーい。So, how are you today, Naoyuki-san? I'm good, and it is no hard yesterday's typhoon. I'm sorry, could you repeat the sentence again? It is no hard. Harm? It is no hard. Harm でしょ。Hard. Hard? Hard. Could you spell that?It is no hard. Yesterday's typhoon. Yesterday's typhoon is not hard, ですか？ひょっとしたら。です。そうでした。はい。主語と述語が難しいですね。はい。あんまりひどくなかったと。そうですね。ごめんごめん。ハームっていうのは、私がなんでハームって言ったかというと、被害がなかった。被害がなかったって時に、there is, was でもいいんですけど、no harm by that time. こういうふうに言うと、台風被害は何もありませんでしたっていう。ノーハームなんか。まあいい。うん。そうね。よかった。It is good. It is good. And, we had here in Yokohama. Here in Yokohama. Yokohama. The weather, ね。Weather was very changeable.It was sunny, changeable.Change から来てるんだけど。Changeable.変わりやすい。そう。It was sunny just 5 minutes ago, and it started to rain, and started to rain very, very hot, like a storm. And with the lightning and thunder. Then after the 5 minutes, it cleared again, and I was...When we believe that it is sunny, all of a sudden the rain starts. That kind of weather. So I had to do many laundry. Laundry, わかりますか？洗濯たくさんして。洗濯物。そう。I put clothes outside and rushed to the laundry place to get back the clothes. Then.It was like a so hectic day for 2 days. なぜか昨日と今日で。So, typhoon itself wasn't that hard, but I was driven by the 気まぐれな weather. How about you? How? 本当に大変な2日でした。How about you, Kirara-san? How are you? How are you today? I'm fine, thank you. 日本語混じってもいいです。英語を入れましょう。週末はウィーケンド。
and Sunday and not just Saturday and Sunday. Yes. Job. Job. Okay. Weekend job. I have. Okay. On weekend.週末に仕事しなきゃいけなかったんですね。I need my job. And I have to work on weekend. I need to work on weekend. Had to だといやいやながら、need to だとまあそんな嫌でもなくて、働かなきゃいけなかったんですっていう感じ。下ですね。I need to work.My work っていうのかな、仕事 work っていうんですか、ジョブじゃなくて work。 あ、どっちでもいいですよ、ジョブでも work でも。My work is っていうのかな。Wedding。ほほう。ウェディングホールでしょうか。教会式。パッチ。チャーチソングっていうの、教会式で、教会式の、教会で歌を歌う。おお。You sang at the church? You sang? Sang はね、sing の、sing の過去形が。ここは過去形なんです。過去形。I sang.Well, I wonder if it means anything, but なんか意味があるんでしょうか。ああ、それが、だいたい、2階って何でしたっけ ?2階って言わないで。2階、セカンドフロア。そう。2階から、セカンドフロア、セカンドフロアから、from the second floor. From the second floor. From the second floor. で、階段から、バージンロードが続いてます。ああ。へえ。珍しいですね。いえ、それは多分、良かったんだと思うんですね、その格好は。ああ。でもないんですけど、今時その。ちょっと珍しい、最近では珍しい式だったんですが、た、トゥーホール？違う、なんだっけ。トゥーフロアか。2階から1階に本当に降りてくるので、ダウン。2階から階段。ブライドエントランスですか、花嫁の。あ、違う、あれじゃないか。違う、これバッハでした。
ドイツ語アーベマリアですイエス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 へぇーショーショーでそううんでもまだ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 あーおいしい They were still walking I see you needed to sing very very slowly but still Virgin Road was long enough Yes Virgin Road long だからあの、ソング、歌が途中で切れちゃうんじゃないかと心配で心配でしょうがなくそうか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 、まあ2回歌うという手もありますよねあんまり歌わないまあちょっとあんまり歌わないです2回歌ってもいいんですけどちょっとその辺のあれがあのちょっと分からなくて、うん、私たちもそうだよね指揮者とかいるんですか Is there any conductor? いや、no あー、たまにですけど今のところはあピアニストピアニスト and と聖歌隊と聖歌隊聖歌隊あ、聖歌隊って何て言うんだっけ聖歌隊、聖歌隊何だっけ聖歌隊聖歌隊で、アンド、ボクシュチャンスチョウ4人セットですねこう、そう、コーラスなんですねまあ、キララさんがコーラスなさるとは思いませんでした I never thought that you do a chorus singingソロ and まあコーラスですね。おお、ね、そう。ほう、ソロもなさるで。アヤヤはソロで。わあ、すごい。あの三匹のアメリカは二人で主戦ですと、うん、あと私はどちらかというともうハモリ専門なので。でもアベマリアはちゃんとソロでしょ？アベマリアはソロでやるんですね。おお、すごい。その時は歌いませんでしたけど、あのマスの方がお任せしたんですね。キララさん、are you a singer? Did you study singing? Singer って言うんですか Singer 歌い手 Singer 歌い手ったら Did you study singing? She なんだろう Yes, no, it's a classic singer?Wow, she, really? She graduated from music university. Oh, which music university did you graduate if I can ask? Oh, どうでもいいんだけど、本当はね。Wow, really? It's just a coincidence because I am studying singing too. I've been studyingsinging for 4 years now and I never be able to but still I'm so poor I'll never be able to sing solo すごーい羨ましいまだそんなにまだそういうのまだ勉強してるまた最中か一回ちょっとお休みをしてしまったので声が出ないとあんまりたくさんは歌えないんですよいやーでもなのでちょっとあのベテランの方にちょっと、今回の会場はお任せしたんですね。それがそのロングバージンロードだったので、ちょっと私は、うん、あの怖かったのでお任せしたんですね。なるほど。Yes でずっとスタンディングソング歌って歌うので、あの足がフィット、うん、アウチっていうか。ふっと痛かったでしょ。そうなんだろう前に。Tired heart。うん、tired でもいいですでもいいです。ふっと疑問だから。My foot heart。これは過去形も現在形も同じなので。足が痛い。これねこれ日本語と同じなんですね。My foot heart。My finger hurt heart って言ったら指ギッと怪我しちゃって痛い次に、うん、前だからまあいいやそうわおでずっとスタンディング、うん、動いちゃいけないピシッと、うん、気をつけてあ立ってないうんそれ大変ですねちょっと hurt そうだろうね
I understand. Yeah, I can see that. すごい羨ましい。Walk finish. 足が痛いからみんなで。痛い次の日のサンデーも仕事が、ね、同じような仕事があったんですけど、その日の足がもうちょっと痛くて、歌ってると痛くないんだよね、あれがね。I understand because we practice singing for like 2 hours in a row. 2時間ぐらいずーっと練習して。でも歌ってると痛くないんだよ。歌ったり動いたりしてるとまだだからいいんですけど、本当に動かないで気をつけの姿勢で何もしないで、いるっていうのが、今までやってる中でなんか初めてのことなんですよ。大体何かこう景品をお迎えするとか、大体座れたりし、聖火台は座れないのか。普通座るんですけど、その会場は立っ てくださいって言われて。おほほほ、そうか。ゴムゴムゴムたいな。まあしょうがないですよね。非人道的ですね。はい、そうそう、アウトですね。はい、スイーツ。サンデーは、東京、赤坂、で仕事があり、で、サンデーは横浜。20 minutes か。ハリケーン、雨、じゃあ台風の、あれハリケーンはね、竜巻ですからね。ハリケーンは台風が来て、台風になって、タイヤ、タイヤ、会場に行ったら、じゃあ、キララさん、アルマリアソロプリーズって言われて、おばさんみたいな。簡単しか英語だぜ。わっといいですね。もうそうか。ちょっと歌ってもらいたいぐらいだけど。マイソロで歌うんですかみたいな感じで、イエス、プリーズって言われて。I see. So you must be tired now. あ、サンデーか。サンデーだよね。サンデー。だから今日はでも今日ははい、でもやっぱりちょっと疲れてて、ちょっと違う世界に気持ちは。違う世界に。I see. Another world ですね。ちょっととても足が痛い週末でした。そうですか。But you are good or you are paid by singing? お金になるなんてすごいな、歌って。変な、ヤギさん。そうですね。she has working every weekend. Do you? I mean, Hirara-san, do you...singing every weekend? Mm. 毎週歌ってらっしゃるんですか？日曜日と土曜日。そうですね。大体歌ってますね。でも必ず土曜日の情報入ってると思います。そうか。I have never asked your profession, but now I know you are singer. Singer.シンガー。いや、声楽科ってシンガーって何？声楽科もシンガーなの。とか、それか、
そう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 、みんな一緒くたになってるみたいで、だからクラシックシンガー、クラシカルシンガーっていうのかな、とかソリストとか言いますね、よくね。ああ、ソリスト、ソリストはそうですね。だけど、やっぱり、声楽家っていうとね、とかいつもシンガーだとなんか軽いよなと思いながら、クラシックシンガーとかね、シンガーだとなんか、ボーカリストとかね。幅がかなり広いですよね。ねえ、ミュージシャンとかね、やっぱ音楽家でもミュージシャンって言うと、なんと軽いんだけど、でも一応音楽家はミュージシャンだし、ベートーベンでもミュージシャンだし、そうそう、マリア・カラスでもシンガーし、歌うのもその会場によって、声が響かない会場はとても違う。そうそう、それ言いますね、内田先生も言いますね。だから好きな教会とかあるみたいで、内田先生もどっちかというと教会音楽の声楽家なので、ここの教会はいいとか悪いとか言います。そうですね。その会場とても広いんですけど、響かないので、つらいですね。マリアって言った時になんかそう、みたいな感じで、そうそう、響かないと自分がすごいそうそうそう、自分が乗ら気持ちも乗らないし、自分の声がこうとても届いてないような気がするらしいです。私もよくわかんないけど、もう終わったって何回目で辛かったって言って、羨ましいです。でも歌えるだけで、私たちが歌わせてもらえるだけでも、引っ込めって言われないだけでもまた感謝しなきゃいけないところなので、前に出るなんて呼ばれるんですね。いや、そんなことないです。でも歌っていけばそのうちね、まあね、いや、なんか、声ってクラシックミュージック、インクラシックミュージック、なんて言うんだろう、 You don't、 なんだろう、前に出すなってよく言われますよ。でも声後ろから取れって。さやまさん、後ろからいらっしゃい、こんばんは。するように取れって。こんばんは。あ、こっちがある。聞こえますか。後ろ、いや、後ろから取れっていうの、後ろに回せっていう。いろんな人がいろんな言い方するの。そう、頭で歌うでしょ。はい、背中からその声を出せとかね。そういう言い方するんでしょ。まあ、いや、ちょっとトークショップになっちゃいますけど、トークショップというのはね、うちわ話と言いますか、二人だけで盛り上がってるような話をしなかった。ごめんごめん。ごめん、ノーリッツさん。I didn't mean to leave you alone. No problem. No problem. 僕に振らないでと思ったでしょ、ひょっとしたら。サイバさん、こんばんは、聞こえますね。we are talking about that. Did you know, サイバさん、that Kirara さん is a singer? I didn't know that. 声楽な、何なんですか、声楽か。I know. you knew. I see. Oh, okay. So, let me ask サイバさん。How are you? How are you today? I know でもいいんだよ。I know でもいいんですよ。知ってるっていうのは現在形でも、今のことじゃないか。知ってたっていうのは、I know で大丈夫です。なでしこオン。あ、そうか。なでしこ。なでしこか。またミスしちゃいましたけど、私は。Hey, did you see なでしこゲーム、なべきさん。さあ、キラーさんは無理だよね。I didn't watch the game. No, you didn't. I already hear the news. Yes. Because you thought that they were me. もう勝つと思ってたから見なかったんですか。Yeah. I don't know the date of the game. I see.
あー、アゲインで、なんかラスタイムもそうじゃなかった？違ったっけ？Right. So, you and your mother love soccer games, I think. I see. So, なんか今日もやっちゃう、韓国やって、またもう一試合あったんですか？ I didn't know.I was kind of busy yesterday and today. Mom and Dad, so your parents. Yes, おしってなんだろう。オーストラリアかな。ニュージーランド。おし。なんだろう、おし。オージービーフだったら。オーストラリア。オーストラリアだ、合ってるんだ。点々が抜けてそうだけど。オーストラリア。So, なでしこ1、オーストラリア、against オーストラリア。They are called themselves オーシーか。なまってんのかも、ひょっとしたら。あー、なるほど。こっちが OG って言うけど、向こうは OC っていう。うん。そう、なでしこ1 against Korea。The day before yesterday? かな、何曜日だったかな。Then, are they going to match against OC? OG?私もよくわかんない。なんか試合に行ってるの。ノスコリア？ノスコリアだっけ？ノスコリアは男の選手なの？それは男。うん。そうです。男。あ、そうです。男です。男です。私もニュースだけしか聞いてない。オンサタデー。サタデーか。土曜日にコリアだったのかな？違ったかな？韓国。テイボー。うん。そうですね。なでしこ。あ、なでしこ。失礼しました。バカ正直な話。はい、すごい、すごい。Hope they win to be able to, なんだろう、go to the Olympic. どんどん Olympic. I'm drunk. You're drunk? Now, if so. Now? Yeah, Cypher-san. Cypher-san says I'm drunk. あ、今言った。これこれこれ。いいです。とか出る。嘘嘘嘘。あ、えぇ？さっきご飯と一緒にちょっと出てきたの。おお。だって暑いんだもん。アカポビア、バイアカポビア。よ。So do you drink now, Yuki san? Yeah, I'm drinking.Tea, you not are alcohol. Drink. I see. Do you like drinking? Nice. Alcohol? I like tea or coffee. No alcohol. No alcohol drink. I can drink alcohol drink, but I don't drink alcohol these years. You don't drink beer either? Yeah. Yeah, というとどっちなんでしょうか? I don't drink beer. No? と言わないですね。
ビルの方がいいんですか？ノッ。I see. Well, I'm not so crazy about alcohol. I can live without alcohol, but like in the summertime, when I feel thirsty, I either drink water or beer. カッと熱いと熱い喉が乾くとなんかビールとか。酔っ払うまでは飲みたくないんですけど、アルコールの感じってなんて言うんだろう。ん？アタッチオブアルコール？アタッチオブアルコール、I'm not good at アタッチオブアルコール。そうそう。うん。そういう人もいるかもね。でもサラさんもあんまり強くないって言ってますね。ヘラヘラだから、ヘラヘラ、だから酔っ払い、酔ってるんだ、酔ってるんだ。キラーさん、Do you drink alcohol? Do you like beer? Do you like whiskey? Do you like bourbon? Do you like chocolate? 飲み物、甘い飲み物は嫌いです。そうなの？お酒飲むんですね。あ、そっか。My face is red now. I see. お酒は声帯を痛めるものを飲めない。え？声帯痛めるんですか、お酒って。本当？お酒は熱高いじゃないですか、温度が。結構。ウイスキーなんかでも。ババボン。なぜバーボンが温度が高いの？熱？でも全然違う、はいはい、酒焼けで声が軽いってよく言うじゃないですか。知らなかった。焼酎とかは先生飲まないんだ。飲まないよ。ガンで手術しましたよね。はいはい、あれだっけ、桑田圭介、桑田さん、お酒が好きなんですって彼は。フロンちゃん。酒、あれ酒が原因なの？うん、酒で喉の底、声帯を痛めるんですよ、熱で。酒焼けをしてるんですって。なのでそういうお酒飲む人が声帯のがんになるんですよ。I see. Oh, really? That's high. That's good to know.アルコール度数が高いのは飲まない方がいいのかもしれない。ビールなんかも高くはないけど、でも体が熱くなるパーってやりますよね。高いです。あ、ビールはダメなんですか。へえ。お酒関係はダメだじゃだと思います。なんですか。いや、私もよくわからないですけど、練習の後にみんな合唱なんですね、私がやってるのは。I practice chorus なんです、まだ。まあ、声楽を発声してくださいって言われて、いろいろやる、勉強してるんだけど。で、after the practice、練習の後に、we customarily go to the 居酒屋。because we hungry after the seminar。歌を歌ってね、すごいお腹すくんですよね、キララさん。で、2時間、3時間、実は練習時間があって、3時間も練習すると、本当、お腹ペコペコになるんですよ。で、9時ぐらいに終わるんだけど、So we finish up at around 9 o'clock usually. So after the practice, we go to 居酒屋 and we eat not heavy food, but small things like potato fries and サンマの塩焼きとか、サラダとかね。で、みんな飲むじゃない？ We order beer. But my teacher never order beer. And I never see him drinking any alcohol. He always order hot oolong tea. Like a Saibo さん said. あった、しかも冷たいのも飲まない。あったかいウーロン茶飲むんですね。冬でも夏でも。それいつも不思議に思ってて聞いたんですよ。お酒飲めないんですかって言ったら、お酒飲めるけど飲まないって言うから、どうしたかなと思ってたの。そうか、どこだったんですか。I see. ね、I see だよ。桑田圭介さんは、毎日すごい量を飲んでた。お酒がとにかく好き
もともと潰れてましたもん、あの人がダミ声っていうか、なのでそれがみたいな、毎日すごい量飲むらしいんですよ。だからたまにその合唱終わった後で飲むぐらいは何の問題もないと思うんですけども、うん、でも私はそんなわけじゃない人も、うん、いやプロだからね、気を使わないんじゃないですか、やっぱり。そうですね、ウーロン茶ダメだし、いやちょっとどこのお酒がどうこうってわからないんですけど、基本的にでもお酒はダメなので喉に良くない、私の性格の先生たちは皆さん飲みませんので。そうか、あ、一斉でした。あ、なるほど。やっと謎が解けました。あの、本当に新しい発見でした。ウーロン茶はね、そうですね。それも知らなかった。中華料理、え、あ、そうなの、中華料理の後ってウーロン茶って、あ、うんうん、出ますよね。でもジャスミンティーとかも出るから。If you are a singer。そうなの。歌う人は飲んじゃダメなの。あ、それは太りたくないからウーロン茶飲んでるのかもじゃ。太りたくないじゃないな。油っぽいよりが多いからかもしれない。体にいいでしょ。ティープライブソブティモイスチューオーボーカルコウナウエキさん、セラダゲンウーロンティーは、いやいや、サイファーさんがチャットに書いてるんで。ああ、deprives of the moisture of vocal cord。コードって何の？ボーカルコード。喉声帯。喉。あ、Don't drink urine tea if you are a singer。よくないんじゃない？それって。飲んじゃダメなの？ウーロン茶。It doesn't sound good, right？ねえ。喉乾かしてしまうんだ、声帯を。もういいし、喉がちょっとカラカラしますよね。あ、そうなんだ。じゃあ先生、そんなにウーロン茶飲んじゃいけないんじゃん。あったかいから大丈夫なのかもね。冷たい方かな。ウーロン茶は飲まないですね。お茶、緑茶。麦茶とか緑茶。背中の皆さん、麦茶と緑茶しか皆さん飲まれないから。そのウーロン茶の話は初めて聞いたけど、でも私もなんとなく喉が乾くので、飲まなくて痛いというか、なので、あまり好きではないですけど、中華料理は、あ、中華料理は油っこいしね、もともと。あ、でもやっぱ飲まないとかあるのかもね。やっぱそういうのはあるのかも。自然と私は嫌だから、たまに飲まなく拒否をしてただけですけど、たぶん最後に言われてみると、まあそうかも。結構強いんうん、ああ、そう。おやっぱり敏感になるんですね。そぐらい気を使わないとうまくならないのかもしれない。はい、せい。いやいや、まだそんな段階じゃないので、飲みます、私は。そうか。なるほど、そういう気がしますね。歌いてみよう。やっぱ歌わなくても、やっぱりお酒を飲めば飲むほど声帯は痛めますので、やっぱりその声帯の、ね、ガンにはなりますし、飲まれてる方は気をつけた方がいいですよ。やっぱりプロフェッショナルジーズっていうのかな、こう職業から来る病気ってあるみたいですよね。なんのこちゃ、なんのこちゃ、あとスモーキングがダメでしたよね、歌は。うん、そうですね。まあそれはわかりますね。持ってのかですね。ゴンゴ道断。ゴンゴ。第二次喫煙もダメですか？気をつけるのがいっぱいあるんだね。でも声楽科でもやっぱり学生の時吸ってる女の子とかいっぱいいたんですよね。うん。でも声楽の先生は、飛んでて怒鳴ってました。うんああ、そう。そんな重い人が出しのかって、哲学科に来たのは何のためだろう。怒鳴られてました。何だか見たことあります。モデルさんなんかで、モデルさんなんかで、甘いものとかまあ食べないじゃないですか。で、嫌いだって言うんですよ、チョコレートとか。ケーキとかね。ケーキまで言わないけど、私チョコレート嫌いって言うんですよね。で、I
can't believe that anybody can hate chocolate. 多分ね。あ、me too だ。あ、そうか。あ、チョコレート嫌いなんだっけ。そっか。いや、だから、その人、こう、でもね、その人ね、チョコレート、クッキー、チョコレートチップとか入ったクッキーとか食べるんですよ。だから、こう、自分でこう、やっぱり食べちゃいけないと思っているものが、だんだん嫌いな気がしてきてるのかなと。まあ、これ、it's my imagination なんですけども、さっき、サバさん、キラーさん言われたみたいに、なんとなくこう、職業柄、こう、敏感になって、食べても美味しいと思わなくなるっていうのはあるのかな。はい。かもね。でも、だから、サラバさんみたいに、she, if she doesn't like any chocolate, she doesn't, if she hates any chocolate, she wouldn't eat cookies with chocolate chip. だと思ったのね。そ、チョコレートついてる空気を食べながら、食べてみたときに。だから、なんとなく、まあ、さすがにこう、あの、バリバリチョコレート食べてるとか見たことないので、多分この人は。まあちょっとぐらいならいいかと思って食べれる程度なんだろうなと思って。本当嫌いだったらこう余計で食べるじゃないですか多分。付き合い大事なんだよ。OK サイバーさん、You are such a good girl. anyway そう、うん。でもだ、まあ、やっぱりそれぞれね、あのあるでしょうね。太りたくないと思ってるとだんだんコラクも嫌いになってくるとかあるかもしれないし、そう、どうやらにちょっと話題を変えよう。じゃあ、shall we switch the subject? Do you have any story to tell, Noriki さん？なんか、あの、はい、ネクストウィークの宿題がありませんでしたっけ？違う。ネクストウィークの宿題、なんだろう。なんかあれ？ないないない、なかった、なかったらいいです。あれなんだっけ？うん、ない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 、ないと思うけど、というわけに、ストーリーと手分けで。ストーリー。なんかいろんな人にいっぱい宿題出してるんで、それでもみんな知らばっくれてない、ひょっとして。なんかあったような気がするんだけどな、私。どんちみメンバーキララさん。サイパさん。こらこらこら。覚えてない ?OK。Let's take your word. いや、今日準備してなきゃいけないんだったら別に大丈夫です。Nope? Yes? ちょっとした話くらいだろうみたいな。待ってました。I have lost my Motorola's Bluetooth receiver last week in my room. Motorola's in your room. Bluetooth receiver. Just spell that for us.Now, could you spell that? Yeah. Bluetooth receiver. Bluetooth. Bluetooth. Ah! Hi, hi. Bluetooth is wireless. Oh, ha, so, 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 so. And, I have been looking for the receiver last week and today, but I couldn't detect it yet. My final my memory of final moment about the receiver was.When I got up in the morning on my bed last week, and I sometimes use the Bluetooth receiver when I get into my bed to listen to internet radio
or Ustream audio. I see. I sometimes listening to the radio and going to sleep. Right, right. Bluetooth receiver is very helpful for me. For example, washing dishes in the kitchen and cleaning my room. You know, Bluetooth receiver has no cables. Radico. Radico is very good. I sometimes listen to Radico through Bluetooth receiver, and Bluetooth receiver has no cable, so we are free of cable, and so we can move anywhere within waves of Bluetooth. I have fear so that it may have dropped in a trash box near my bedside. What? Where did you say? You may have lost. Yeah. my Bluetooth receiver may have dropped in a trash box. Trash box. I see. ゴミ箱ね。There is a trash box near my bedside. So, I see. Did you look for it? It may drop in a box, and I already checked dust before moved to garbage bag, but oh. I knew I have checked, but very lose checking in last week, so. I might have not care about small stuff. Is it so small? Yeah, it is very small. And small and light, and color is black, so right. So, but you check the garbage box before you throw it away. ゴミ出しの前にちゃんとゴミ箱の中は見たんでしょ？見たんだけど。So, must be in your room. 見たんだけど見つからないんですよ。見つからないね。見逃したかもしれない。そうか。Can anybody suggest now Yuki where to look for? どこ探したらいいか、誰かみんないいアイデアがありますか？なんか多分ちょっとしたイヤホンですかね、イヤホンかなんかでをかけとけばいいような感じになります。ちっちゃいの、ちょっと待ってくださいね。ちょっとちっちゃいもんだろうね。でもね、ベッドで聞いてて、トイレでのフラッシュって俺にもう流しちゃったかもしれない。あった。
This one. あ、そっか。どれどれ。おお、ちっちゃい。あ、モトローラって言ってたよね。そう、ワイヤレスヘッドセット。ヘッドセットバック。I see. そりゃ、困るよね。I see. Can anybody tell what Naoki-san should do? お掃除する。お掃除。What about clean your room?トイレとか来るunder the bed I checked yesterday under my bed いろいろこれ登録できたり it's very cheap under 1000 yen under 1000 yenBut it is very good. Is that right? Yeah. 登録できたりするのか。あ、これか。Yeah. it's a low-end model of Motorola's Bluetooth. But it's a very...clear to hear and long battery life and I think it's a good model. 例えばね、I would suggest one thing. Why don't you buy another one then? Old one. 新しいの買うと出てくるということがよくありません。Then, if you find an old one, why don't you give a new one to me? So, I didn't decide to buy new ones, especially the same one. Ah, hi. Yeah, Endo, how come? If I buy a new same one, and, detect old same models, so I'm confused. I don't need the same model. But the 古い古いやつが出てくるのを限らないじゃないですか。限らないけど出てきたらなんかもったいないなんか3000円みたいな。そう。Yeah, 最初はね、at first I was going to suggest you that you move out. 引っ越ししたら出てくるんじゃないかって。こう、1000円とか2000円のために引っ越して。出てくるんですよ、引っ越しするときって、意外なものが。あれ、こんなところにみたいなものが。Fairy, someone would catch theIt's scary, また、どういうことかな What, Samantha, first of all, what do you mean by did you cancel your account? 誰か持ってったらってことかな、なんだろう Someone would call, can catch Scary, 誰かが持ってったら怖い話だとか、違うかな あ、scary, またか、なるほど泥棒にとか怖いというと It will be scary だけど It's scary mother You should cancel your account on it 、うん、I see Do you have to do that? なおよしさんクレジットカードみたいですねえと言いたかったのね、よかったわかりました言おうとしてることは分かってるけど何か誤解があるんだとしたら まず最初アカウントかなんかがいるんですかそのモトローラのブルートゥース作るのかクレジットカードは大丈夫ですよそのサーカさん、What do you mean by your account? ああ、
ああ、ノーノーノー、ああ、今いる。And, to, it is, not need to register.家の中で亡くなったんですよ。I see. You don't need register anything? Like, no. Something you, I thought so too, but it's like a wireless. ラジオウェーブをキャッチできるだけなんだと思います。ああ、で、the yeah the radio wave is to reach 10 meters. I see. Class one, class two. で、そうそう、10メートル。10メートル。そう。Only can use, in a home. In a home. So.どこからそのラジオウェーブをキャッチするんですか？ How will you catch the radio wave? From where? To connect my computer, MacBook Air or desktop computer. And, ああ、なるほど。Ah, I see. I can check the connect devices. So if I click Mac or Bluetooth, and there is a list. Now.Now connecting and not connecting, so I can check the connecting. I see. 下の階の人が上の階じゃ。使ってみると一番よくわかるんでしょうね。コンピューターからラジオウェーブって受信できるものなんだ。コンピューターから、そうですね。コンピューターから、Mac からでしょ。Mac から。MacBook Air has integrated Bluetooth. ああ、そうかそうかそういうことか。Yeah. I see. So you have a program to support your Bluetooth. Yeah. And.If you use desktop computer, you need to device to Bluetooth receiver. And if you insert the Bluetooth receiver in your PC, you can use Bluetooth radio wave. And,20メートル範囲だから家の中だったら十分です、ね。そういうことですね。上の階、下の階っていうのは、だから上の階の人も同じようなプログラム使ってるってことだ。で、多分サイファーさん言われてるのは、なんだろう、無線 LAN かな？無線 LAN ってなんて言うんだろう。Wireless LAN? She said about wireless LANs. Yeah. And wireless LAN,802.11 AGBN. And these are wireless LAN network. And if you don't lock your wireless LAN and
Anyone can connect your network and see the data. Data. So inside your computer. Yeah. There is a possibility to danger. If you use wireless LAN network, you can, you should set secret key, WEP or WEP2 PSK. I recommend WEP2 PSK mode. It is very strong secret code. WEP2 PSK mode. Ah, 間違えた。違ったらどうしよう。あ、当てた。ワイヤレス実は私はまだ使ったことがなくてっていうか、デスクトップでやっちゃうんで。だけど、そういうロックシステムをかませなきゃいけないセキュリティのためにっていうのは知らなかったです。そうですね。Everybody does that security lock. Yeah, I think so. Everybody said that. The setting there are some setting about the secret hangoka なんだろう一番 most weak security is WEP key it's only 10 figures サイファー暗号だった。実は私は知っていたんだけど、だから詳しいとか。そっか。ディサイファー、サイファー、暗号解読とか。あ、そうなんですか。こうでも暗号はコードとも言うよね。コード、ダヴィンチコードとかってあるでしょ。あ、ありますね。ダヴィンチの暗号っていうか、コードだよね。コードというか、やっぱサイファーですね。まあ、言葉とか入力にも、いくつか種類があるんですよね、そのセッティングできるので。あ、それで暗号化するとかってよく言うのか。そうで、それのその種類が、まあ大体3つか4つぐらい確かあったと思うんですけど、それで、ただその数字8桁6桁10桁とかなんか確かそれは一番弱くってすぐ破れちゃうので、あ、 WEP2PSK っていうのにしておくと比較的強いので、いいんじゃないか。最強となる強い暗号がシステムなんですね。だけど、それはなんか、なんだっけな、その無線 LAN が出始めた頃に、無線 LAN を使い始めた人の中にはたまにそのセキュリティをかけてないところはあるんですよね。誰でも接続できちゃう状態になってる。わー、なんか仕事されないだけされないだけでできちゃうわけだ。実際うちの実家の近くもありました。そうですか。じゃあボロボロとこう盗まれてる可能性がある。盗まれる可能性もあるし、盗まなくってもそこの飛んできてる電波に勝手に外からつなげちゃってインターネットできちゃうんですよね。そうすると、あー、なるほど。鍵かけとかないと。ああ、人のインターネットをこう無断で使われて
いるわけだから、うん、人にということがありえるので、あるんです。でもしそれが普通の使い方だったらまだ救われるんですけど、そこでなんか怪しい動きをしていたりすると、自分はやってないのに、なんか自分のコンピューターからやった形跡が残るので、ああ、犯罪とかね、そういうことありますよね。そう、巻き込まれる可能性が、うん、ああ、使ってハックをやっちゃったりとか、そう、怖い。そしたらその本当にハッキングやなんかクラッキングやった人は自分には痕跡を残さずに赤の他人に証拠が残っちゃうみたいな。あ、そうか。そうね、そういう人ってじゃあ使える、そういうふうに使える暗号化されてないコンピューターを探しているでしょうしね。ということもありえるのでしっかりかけておきましょうという排水、はい、ありがとうございましたということでした。 If you find lots of cycle of cycle it is so cycle of bodies bodies areサイファーコード。あ、暗号コードのについてなんで。ボットじゃなくてバットですね。はーい、わかりました。また今日も私が一段と偉くなってしまいました。なんか今日学ぶこと多かったな。学ぶこと多かったですね。ちょっと気をつけましょうね。OK, so if everybody is happy with this person and if everybody doesn't have any question, let's.Call it today. Shall we call it today? そろそろ終わりにしますけど、なんか質問があったり、いろいろ言わせろというのがあれば、最後に。サイファーさん、ないですか？なんか久しぶり、しばらくこう、おとなしいような気がするんですが。Okay, so go to bed and good night sleep. 気持ちよさそう。そう。まあね、東京はね、蒸し暑くてね、熱帯地方にいるようです、今。京都も同じですか？ああ、ちょっとまだ蒸し暑いですね。まあ少し涼しくなってからないようにね、気をつけましょうね、皆さん。はい。朝からまた晴れの天気になるみたいなので。いいですね。うん。Okay, so thanks for coming. And see you next week. だね。明日キラーありませんので、キラーさんもありがとうございます。明日お休みですね。うん。あ、明日というか明後日なんですけど、明後日あるんですね。そう。あ、了解です。みんな混乱するよね。Okay. Okay. So stay cool, Saipa-san. うん。See you next week. さっくんもありがとうございました。おやすみなさい。おやすみなさい。バイ。はい。